Саламатсыздар, біліп жүремінге жазыламыз, өтініш жазылып кетіңіздерші. Форте банкте страховка бар, мына жерге басамыз. Продукциялардың ішінде. Иә, мына түсінбедім, ағылшынша жазылған, алдағы уақытта орысша жазылса жақсы болушы еді. Так. Үш түрде страховка бар. Путешественник болсаңыз, страхование бір жаққа шықсаңыз, турист болсаңыз, неге мына екеуін бір жерге қосып жібермеді екен? Мүмкін қателесіп қалған. Және міне мини-каско деген атақты. Защита, иә, сіздің здоровьяңыз, бір жаққа өміріңіз және бір жаққа шыққан медицинское страхование турист. Иә. Толығырақ танысып кетуге болады. ДТП-ға ұшырасаңыз, мына автострахование деген бар. Мына жерде ИИН арқылы білуге болады. Условияларын білу үшін мына где посмотреть дегенге басасыз, өзіңіздің қалаған. Так, машинаны қарап керек емес, өзі онлайн оформить етіледі, тек документіңіз болса болды. Договорды почтаңызға аласыз, немесе личный кабинетіңізге аласыз. Личный кабинетке кіру үшін мына жерге басасыз, как зайти дегенде. Телефон номеріңізді және SMS код келеді, соған кіресіз. Так, онлайн заявку толтырасыз, наступление страхового письмо подтверждение жібересіз 3 күннің ішінде. Иә. 3 күннен кейін асып кетсе, документальный подтверждение жібересіз. Өзіңіз периодыңыз белгілейсіз, қай уақытқа дейін. Мен сізге айта алмаймын, 1 жылға дейін, 2 жылға дейін деп. Егер бір сұрақтарыңыз болса, страховой компания туралы мына жерге контакт центрге звондайсыз. Актив болса, теле 2, я скриншоттап етуге болады, немесе осы номерге де звондауға болады. Біліп жүремінге жазылыңыз, лайк басыңыз.